Puilano khapang takhuk tei bukhuk song chini Kok TV ni koktwma o jotono lamsogo. Phaidi hwnkhe tini salsa jorani koktwma rokno chwng nailaino. Koktwma rok wngkha tini 2 tarik 7 mas 2022 ni sal, belai kheno o sal wngkha tongthotok tongthokmani sal. O salo tini Agartala Town Hall o tini kaisa Tipra Motha o IPFT party yakarwi tini joining khlaikha Tipra Motha o. O joining panda o IPFT ni wngwi thang manjak kha Dhananjay Tripura no khobwi tei IPFT ni juda juda adong song. Tei borokno Tipra Motha o lamsok thani o manjak kha Tipra Motha ni chairman Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Tei borom gwnang Bijoy Rangkhol no khobwi Deputy CEM Animesh Debbarma tei EM Komol Koloi no khobwi tei juda juda adong rok bo manjak kha. O joining program bo IPFT ni wngwi tini 1898 family tei voter hinkhe 11,388 voter tini join khlaikha Tipra Motha o. Bubagrani o thansano naharwi, Bubagrani o thansano hamjagwi, Tiprasa thansa wngmani no nugwi tini jotono khap phujak baikha Tipra Motha o. IPFT hinliya, BJP hinliya, uino tabuk twrwk twrwk phailai tongmani mangpili kasawi tongo Tipra Motha o. Nai tongdi choyakarwi puila simi paitha jora. Agartala ni siming chini Kok TV ni koktwma thumnai Dinesh Debbarma ni report, chini Kok TV. Tabuk chini yang south ni phaibaikha, hwnkhe chini Ganatwisa, tarpore Amarpur, aro Maharung Chelagang, tarpore chini Koromchora, tarpore chini Teliamura ni phaisok phaibaikha. Total bwswk district? District to atta district no tongo, atta district ni bisingo chini besibak chini je division tongnai borok no phaibaikha. Bubagra phainai de tini? Bubagra phainai no, tai saksa tongwi chwng bono lamsoknai. Tabuk je sokpaiya borokno tamo kok kwcharnai? Abo je sokpaiya tongnai rok, borokno chwng chini tinini hoite se joining program hoite request ba koina muchungjao. Pore dino phainai dino norok phaimano, tabuk chini motha no hoite thansani kok hoite tabuk muchung khan jotono. Hingkhe tei kisa kok sana muchungo tabuk oro. Chwng to tini joining rikha, chini mega je joining. Taibo poribotro phainai. Tei MLA ni bisingo taibo phainai tongo. Je kwbangma prithibini je desh sadin wngnai rok, Vietnam rok bahai khe sadin wngkha, India rok bahai khe sadin wngkha, South Africa rok bahai khe satokjakha, aborokno chwng jodi itihas porikha hwnkhe, chini je arai khani bai lama chwng naitwi mano. Ta bini bagwino suru Tripura rajyo chwng nukha, bo leader ni bisingtwi chini Tiprasani mwthangjaknai. Abono chwng naitwna nangnai, sudu fight khlaima mambai chwng chini manthai adai khlaimaya. Sudu Tripura rajyo chwng andolon khlaima chwng adai khlaimaya. Nini leadership ni quality, experience, nini leader ni bahai khe bo borok bai kwrwngwi nini Greater Tipraland adai khlainai, abo leader no naise chwng tini support khlaina nangnai. Bini bagwino chwng nugo je Telangana rok manwi mani borok juddo khlaikha. Tabuk nini je Jotono dupor kaham. Tini o chini Hooghly ni Agartala Town Hall o je thansani mega joining program. O joining program o phai manjak phainai chini ha bubagra. Bono belai belai kheno hamjakmung tai chibai yapharo. Ebong tini o program o manjak phainai chini Tripura ni chairman ebong chini president borom gwnang sir BK Hrangkhawl, tei chini chief executive member CM, deputy CM, ebong honorable chini EMs, ebong chini Bwrwi Mothani president Madam Sindhu Kona Jamatia, ebong chini youth Join Bodolni, ebong tai MDC, ebong chini IPFT ni tini o mega joining program o phainai joto aini sak chalai, aini okra chakra, joto bwrwi chwrai phainai. Ei je raja Maharajni loge o tongwi bono phan rwwi jate chini Tripura rajyo o Greater Tripura no oroni protistha khlaini bagwi chwng jiboni andolon buchao sahajyo khlainai. Khajani takhukrok oro sathai kwlaio. Chwng bohut satokjak. Ei satokjakmano twma khe mukti manai, boni bagwino tini ekmatro rasta nukha, chwng oro nw bibinno oborok khlai laikha, sudu gondogol, gondogol, netritwo sei laio, omuk wng laio, tomuk wng laio. Tini ekmatro Maharaj Pradyot Kishore Manikya Bahadur Debbarmani netritwo bai jodi se chwng ei Tripura no kiphil tobogwi ontoto Tipraland protista khlai mai khlai chini tei bhobishyot koi bo uddhar koi bo rokha mano hinwi norok ta asa bai sidi. Ekmatro bosi. Karon Dwapor jug hoite taki tini bortoman tini jora twi 186 jonni rokto mangso boni logeo kwrwngjak. Jug jug chini Tripura rajyo o ghat protighat tini kwtal ya, tini gonotontro.